¿Puede el miedo causar bruxismo? ¿El miedo podría estar causando que aprietes los dientes? ¿Te da miedo fallar y eso te lleva a acumular tensión en tu mandíbula? Reconocer que el miedo es parte de tu crecimiento te permite dejar de pelear contra él. Cada vez que sueltes el miedo, estarás un paso más cerca de tu paz interior. Libérate, te lo mereces. ¿Qué miedo quieres dejar atrás? Coméntalo y nos apoyamos en @norma.terapias.holísticas.